an aller Ëffentlechkeet op Facebook als Ech sinn ee Politiker outet, dat muss ee sech virstellen. An zwar an enger Aart a Weis, wéi wann d'Beruffung, well vu Beruff als Politiker kënne mer jo net schwätzen, awer dee mengt wierklech, Politik wier eppes esou immens Wichteges, obwuel, obwuel, hie bezeechent dat als säin Hobby. Jo, vun eppes muss ee jo bal liewen, he? Ass jo normal, he? A virun allem, a virun allem, ech verstinn deem seng Elteren net. Nee, ganz éierlech, ech verstinn se net. Well schliisslech schécke jo d'Kanner op d'Schoul oder op d'Universitéit, et geet anscheinend op d'Universitéit, fir eppes ze léieren. Mee do muss ee sech awer wierklech Gedanke maachen, wat déi do léieren. Well et kann dach net sinn, datt een op enger Universitéit eppes léiert oder geléiert gëtt, dat eigentlech sengem eegenen Ënnergang déngt. Et sief, et sief, ech mengen, et verdéngt een natierlech an der Politik méi Suen, wéi wann ee schaffe geet, dat ass jo logesch. Awer dat Geld, wat ee jo verdéngt, dat ass jo onéierlech verdéngt. Well Léien a Bedréien, dat kann ee jo net als Demokratie bezeechnen, kann een natierlech och net als Gerechtegkeet bezeechnen. A vu Chancëgläichheit, da wëlle mer jo iwwerhaapt net schwätzen. Dat heescht, dat heescht, dee gudde Mann do, oder den Ivanhoe, ech nennen en de Mëllechbubi, den Ivanhoe Mëllechbubi, dee kritt dat guer net mat. Also, ech géif deem sengen Elteren emol roden, zu Ettelbréck eng eng Psychiatrie, an d'Psychiatrie ze schécken an eng Analys ze maachen, well ech fäerte ganz, da vergeet den Dommheet méi séier, wéi een denke kann. An da wäert en awer och ganz séier op Facebook dat dat Ech sinn e Politiker läschen, well dat ass dach d'Lächerlechkeet vun der Absurditéit. Gesitt, d'Sprooch, dat kënnt och nach eng Kéier, mä alles kënnt, alles kënnt. Fir d'éischt war et nëmmen däischter, elo fänkt et schonn un hell ze ginn. An a puer Méint, a puer Joer erëm sinn, da wäert ech och nach meng Sprooch erëmfannen. Mee et ass jo schliisslech net esou einfach ouni Zänn ze schwätzen. Jo, mir huele jo d'Araber an d'Chinesen an ween nach alles an d'Land, déi kréien eng medezinesch Versuergung. Ech hu geschafft fir deng Suen a wéi nom Aarbechtsamt huet mir emol gesot, ah nee, dee kënne mer net, dat gëtt jo ze deier, ah mir brauche jo 10 Milliounen fir den Haff ze bezuelen, musse mer deem och nach 10 Millioune ginn, mee jo dee féiert sech nach schlëmmer op wéi den Haff. Jo, jo, dat ass Lëtzebuerger Demokratie, Demokratie, jo, jo, muss ech just dru gleewen. Also ech hu scho laang de Glaf un d'Demokratie verluer, mee dat brauch ech awer kengem ze erzielen, well dat weess souwisou all Mënsch. Schliisslech 1,3 Milliounen Lieser op Facebook an op Google Plus, déi komme jo net vun näischt. Well der Rëscht se iergendwou net méi grad der Rei no hunn, dat dat spillt jo do keng Roll. D'Haaptsaach d'Leit liesen an se ameséiere sech. Well an der Politik, do maache se jo dat selwecht, blablabla, blablabla, hannen a vir kee Schwanz, mee d'Haaptsaach 15 bis 30.000 Euro de Mount, allez mam Täsch, an dann, dat ass jo nëmmen Täschegeld. Wa wat mengt Der, wa wéi deen Tram do, eng Komma, wat soll ech, eng Komma, do kascht de Pampjer 7 Milliarden, 30 Prozent kréien déi dann natierlech hannen erëm zréckbezuelt. Dat nennt ee Blackmailing. Jo, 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 also ech, ech mengen, ech ginn och an d'Politik. Jo, ma, ma grënne mer eng Partei, d'Ieselspartei, déi kritt bestëmmt Zoulaf. Jo, ma jo, ma jo, da kënne se alleguer d'Ouere sech spëtzen. Jo, jo, jo. An eisen Heng, deem lauschteren mer da guer net méi no. Nee, dee setze mer dann of. Dee gëtt da Gouverneur vun de Gouverneuren. Ma mer fannen och nach en Numm fir deen. Jo, jo, mir kënnen deem Mann jo net, dee géif jo erhéngeren. Stell mer vir, dee kréich déi 10 Milliounen Euro net méi. Mä dee géif jo, dee géif jo erhéngeren, den aarme Mann. Sou, dat geet awer elo duer fir haut. Ech fänken erëm un op Touren ze kommen. A wann ech sau op Touren kommen, dann, dann uewen net méi esou ganz richteg. Da fänken, da kënnt normal als Dokter mat der Piqûre, ech loossen net méi eran. Ciao, ciao, bye bye, bis nächst Kéier.